Om Shanti. 5th of October 2024 ni phrang ni murli. Om Shanti. BapDada Madhuban. Shiv Baba, bo khe thidu Supreme Soul bo. Sere ni saogari giri, masi point of lights ni. Muluk ni bisli ansarao khe naisunusu khlaiyaba. Bumu se gibin gibin jalaba. Niyahabo bo Supreme Soul ning khrip dhorom ni subung khe bo naisunusu khlaiba se. Bo duha ebo muluk ha gasing phaidada dong. Ode ansarao khe olei ning soul conscious slam phindu. Baba thidu ki, ansarao ni nola Shanti Dham ha sane, damra ha se. Orani phrang se ebo srishti ha akhai buba. Ode five elements jang basao jayaba khe yawaihi basao thihi thijaoba. Ha, ji, wai, bar, nokhasao. Ebo five elements jang thangyaba basao khe yawaihi Satyug ha gasing jenba, Treta Yug jamkha, Dwapar Yug jamkha, Kali Yug bo jamkha, jamphaikha. Last stage se duha. Thikhala elei cycle, 5000 years ni cycle jammani thip somoi ha, khrip cycle ha bo phaidada, ebo gyan khe riphaidu. Musi yug habo Baba phaiya, ebo yug ha sining phaiba. Ebo khe Purushottam Sangam Yug bo thidu. Ansarao khe purush slamphinba, mane pure, gathar, guju stage ha langphinba. Baba thidu ki, ansarao la duha thibla ebo Kali Yug ni jamthaoba hala, jar khe la soul la baoya hane, jar khe masi bisai ba atma baoya phaikha. Jarni dongthani khe blao hane. Ebo khe se sorgo baolangla hane. Nadi dangdu, nadi khlaidu, musi mithiya langlaha. Present khe baosin dongsibane. Lailang blaiyaba khe blaotharkha. Musi knowledge girikhane. Odebani se bo knowledge khe rimani phaiba. Ansarao duha khrip bo body consciousness ha hapsing hi dongne. Bo body consciousness dongbani dara jang ning gibin gibin gajai buthu gasingba sene. Saosi khe saosi dukhu ridu. Saosi ni basao ha saosi maya donglaiyane. Hamjaoma khe dengya. Thikhala Baba duha thip ebo gyan khe riphaibala ansarao khe jarni original identity khe mithi riphaiba sene. Baba la masi bogrong se, sere gibi se, gathar se, basao giriyaba masi Supreme Soul se. Thikhala ebo gyan riphaiba, mane ansarao khe ebo gajam muluk, dukhu bangyaba muluk, saosi khe saosi dukhu riyaba muluk khe blao phalang dada, olei ning jarni dongthani khe wainsori phin phaibane. Ebo muluk la, ebo muluk hala nadi dong thikhala khrip hagra sene. Busu ni hagra se. Khrip gede busu gnang se, saosi khe saosi dukhu rilaiba, era ning donglaiba sene. Thikhala Baba jing khe ebo gyan riphaiba mane, jini original dongthani khe mithi riphaiba, jing khe pure slamphin phaiba. Odehe pure japhinma thikhala bo khe wainsomani sibring phaiba. Pure japhinmani masin dara disane bo jakha Baba khe wainsoma, Supreme Soul khe wainsoma. Thikhala Baba ni ebo graothai buthu khe jing baoma ha khakhunang. Jing ebo khe lonnang, bisas janang thikhase jar khe mithikha se, jing masi atma se thi mithi jak jing baophainang thikhase, bo Supreme Soul khe bo mithimane. Baba thidu ki jar khe mithima, ode Baba khe mithikhani. Jarni originality ha phaiphinang ne. Thikhala duha khnalainang Baba ni murli, Baba ni graothai ha. Murli ni grao bono ha thidu, मीठे बच्चे, बाबा आया है तुम बच्चों से दुख धाम का संन्यास कराने। यही है बेहद का संन्यास। बाबा आया है तुम बच्चों से दुख धाम का संन्यास कराने। यही है बेहद का संन्यास। Baba duha phaiphinma nangbala, ansarao khe bo dukhu hathani phrang olening degao rimani ne, sannyas khlai rimani. Olening unlimited world ha langphinmani, braha khajama bangbi ora langphinmani se phaiphinmani. यही है बेहद का संन्यास। Jing bisle jini buddhi khe ebo gajam muluk ni phrang, busu gnang hagra ni phrang jing degao riphunang. Ode Baba jang buddhi khe phnangnang. Thikhala, olening jini khajama phaiphinang ne. Graothai la khali buddhi ni sining, jini buddhi bisle khurukha, bisle jing mithiphaikha, boni basao ha sene Baba thidu, ki jing bisle jarni buddhi khe yawaidu, boni hisab hani jing rgaodao rgaodao thangphalangma se. Dinini murli ni question. उन संन्यासियों के संन्यास में और तुम्हारे संन्यास में मुख्य अंतर क्या है? Muluk ni sannyas layarao jang, odehe boni ansarao sere sannyas lakha duha. Busikin bo magin dol ha nadi difference dong ne. Answer thidu, वे संन्यासी घर द्वार छोड़कर जंगल में जाते, लेकिन तुम घर द्वार छोड़कर जंगल में नहीं जाते हो। घर में रहते हुए सारी दुनिया को कांटों का जंगल समझते हो। तुम बुद्धि से सारी दुनिया का संन्यास करते हो। Answer thidu, muluk ni sannyasi buthu la hagra ha thangdada donghidu. Braha subung dongdu ora dongyane. Jarni nokhor ni subung khrip haigar thadada, hagra thangdada, yog khlaidu. Niyahabo boni ansarao la noha dongba haning sannyas khlaiphudu ne, mane detach japhudu. Noha dongdada ning attachment khe ebo muluk ni phrang degao riphudu ne. घर में रहते हुए सारी दुनिया को कांटों का जंगल समझते हो। Noha dongdada ning khrip jadi khe mithilangladu ne ki ebo muluk la busu gnang hagra se thi. Saosi khe saosi dukhu rilaidu. Ode baohi kha bising ni phrang, baoma bising ni phrang, ebo muluk ni phrang attachment degao langladu. तुम बुद्धि से सारी दुनिया का संन्यास करते हो। Buddhi ni phrang, ebo gajam mulug ni phrang sannyas ladu ne, mane detach jahi dongdu. Murli ni phrang baoma ha khakuginyaba essence. Point number 1, scholarship लेने के लिए गृहस्थ व्यवहार में रहते कम से कम 8 घंटा बाप को याद करने का अभ्यास करना है। याद के अभ्यास से ही पाप कटेंगे और golden age तक मिलेगा। स्कॉलरशिप लेने के लिए गृहस्थ व्यवहार में रहते कम से कम 8 घंटा बाप को याद करने का अभ्यास करना है। Scholarship khe laphinmani, Baba ni phrang khasaoma khe maiphinmani khlaihi, nokhor ni subung jang dongba habo, family jang dongba habo, at least 8 hours Baba khe waisomani, laba habit khe dengma, baisi khe dengma. याद के अभ्यास से ही पाप कटेंगे। Jing bislei Baba khe waisomani practice khe dengphunang, jini pap jamdao phalangnang ne, odehe golden age तक मिलेगा। Golden age ha gasingmani, ode khamthani bo mainang ne. Point number 2, इस दुखधाम से बेहद का वैराग्य कर अपनी असली निवास स्थान शांतिधाम और सुखधाम को याद करना है। देह अभिमान में आकर किसी को दुख नहीं देना है। Ebo gajam mulug dukhdham se ne, dukhu ni hathani se. इस दुखधाम से बेहद का वैराग्य कर, बेहद का वैराग्य mane jing bislei blaidu detach jama. Era ning dongma, niya baomani phrang, buddhi ni phrang degao phalangma. Ebo dukhu mulug ni phrang degao hi, jarni baoma khe, jarni gibi noha baoma khe dengmane, Shanti Dham, ode Sukh Dham. Shanti Dham thikhala atma ni dongthani, ode Sukh Dham thikhala olei ning gadain mulug Satyug. देह अभिमान में आकर किसी को दुख नहीं देना है। Body consciousness ha baoma khe denghi saosi khebo dukhu riyama. Dinini murli ni khasaoma, कर्मों के हिसाब किताब को समझकर अपनी अचल स्थिति बनाने वाले सहज योगी भव। कर्मों के हिसाब किताब को समझकर अपनी अचल स्थिति बनाने वाले सहज योगी भव। Baba dini lailulu khlaihi yogi japhumani khasaoma khe yaophadu. Baba thidu ki, bedehe lailulu yogi japhuma thikhala, कर्मों के हिसाब किताब को समझ करने। Jing asaba hisab kitab gilim gasa phainang, asaba dukhu phainang, la jini karam ni hisab ha ning phaiphalangba sini, bo graothai khe mithihi danghi, jarni stage khe maoriyahi dengmane, dik dik baoma khe dengphunang thikhala, lailulu khlaihi yogi japhunang. चलते चलते अगर कोई कर्मों का हिसाब किताब सामने आता है, तो उसमें मन को हिलाओ नहीं। Jing ebo mulug ha jing part play khlaisaiba ha asaba hisab kitab phainang, asaba dukhu phainang, gilim gasa phainang, dukhu hadi phaikhabo, jini karam ha elei ning dongba, jing elei dangkhlaibuba, odebani se elei dukhu maiba, thibo graothai khe hamsi bujimane. Bo khe bujihi jing dongnang thikhala, jing asaba situation khebo jing cross khlaiphunang, laiphunang. Baoma maonang niyane. स्थिति को नीचे ऊपर नहीं करो, jini baoma khe bakhla basao khlaiya mane, dik dik maoyahi dongma. Baoma khe dik dik dengma. चलो, आया तो परख कर उसे दूर से ही खत्म कर दो। Ode asaba situation phainang, gaso suso phainang, bokhe differentiate khlaiphumane, परख कर उसे दूर से ही खत्म कर दो। Bokhe hamsi khlaihi, mithi danghi, na jabani elei gaso suso phaiba, dukhu phaiba, bokhe mithi danghi, bokhe jamri phalangmane. अभी योद्धे न बनो, Baba thidu duha gyan maibani yakhon himphangla, yodhe jayamane, warrior jayama. सर्वशक्तिमान बाप साथ है, तो माया हिला नहीं सकती। Sarvashaktiman thikhala Shiv Baba, sere jini almighty authority se, bo jini lugu jahi dongdu thikhala, maya aslaibo phailane. Hamyaba aslai vices aslaibo phaila, jing khe maori phunangyane. सिर्फ निश्चय के फाउंडेशन को प्रैक्टिकल में लाओ और समय पर यूज़ करो तो सहज योगी बन जाएंगे। Jani baoma bisingha bisas khe dengmane. Bisas ning didao thoyaba foundation se, pillar se. Thikhala bo foundation khe, jini baomani foundation dik dik jahi dengphunang. Jing practically bo khe bujinang thikhala somoi ni hisab ha jing bedehe situation bo khe use khlaimane, olei thikhala sahaj yogi ba lailolo yogi japhunang. अब निरंतर योगी बनो, युद्ध करने वाले योद्धे नहीं। Baba thidu, nirantar yogi jamane, yogi jasonghi dongma, Baba jang yog phnang songhi dongma, warrior jahi dongyama. युद्ध करने वाले योद्धे नहीं। Warrior la jabaha thangma nangdu, nanglaima nangdu. Thikhala uliaba warrior jayahi masi yogi jamane. Dinini murli ni slogan, double light रहना है तो अपनी सर्व जिम्मेवारियों का बोझ बाप हवाले कर दो। डबल लाइट रहना है तो अपनी सर्व जिम्मेवारियों का बोझ बाप हवाले कर दो। Double light stage ha dongma thikhala, jini bisli responsibility khe Baba na yaopha mane, odehe rijing thithi jahi dongma. Thikhala dinini murli ni hisab ha jing jar khe masi atma se, Shiv Baba ni bsa se baohi dongsongma. Ebo gajam mulug ni phrang baoma khe degaorihi Baba ni gede phnangma. Olei thikhase jini bislei hajai hajai ni pap dong, bo jamphalangma. Odehe jing rgaodao rgaodao thangphalangphuma. Om Shanti.